Daniel Edochie hails her mom, May Edochie, as she was seen without her wedding ring in the new set of pictures she shared on her social media platform ever since the divorce issue broke on the internet. My people, e don set o. Reactions from the online in-laws as they see May Edochie say she no wear her wedding ring for the picture wey she shared on Sunday for her social media platform, wey she come caption say, "When people say there is a casting down, you will say there is a lifting up." Even her daughter, Daniel Edochie, follow come hail her on social media. Be like, my people, they don dey confirm am say this divorce issue wey we hear from Gistlover na true. Online in-laws don dey say, abi May dey confirm am to us say it's over between her and Yul Edochie actually? Because guys, this life, you have to be happy o. Your mental health matters a lot. You shouldn't trade your happiness for anything or anyone for this life. Even some people sef that are happily married don't even wear their ring. Not to even talk of the one wey e be say her husband come publicly humiliate her for social media. So May Edochie, do you. Anyway, her daughter, her beauty with brain daughter, our gorgeous 18-year-old Daniel Edochie, like mother, like daughter. Indeed, she is her mother's daughter. She come follow hail her mother for social media. Hey, hey, hey. Omo, Daniel Edochie cast everywhere as her mother step out in style. Like I said, Nigerians are really happy for May Edochie for this bold step wey she take, because everybody see wetin happen for this social media space for almost 2 years now, as Yul Edochie don decide say he don move on with him life, with his second wife, Judy Austin. So May Edochie suppose breathe. Yes, they should allow her breathe. Nobody should suffocate this lady. Like I said, some women wey be say their mind, their heart dey at peace for the marriage, they even still dey step out. They no go even wear wedding ring. No be that one go make everybody know say you are happy. Talk less of the one wey e be say all of us see wetin her husband do. Before I go read Daniel Edochie comments wey don cause a lot of controversies for the internet space, wey she comment under her mom comment section wey she take snap these beautiful pictures wey don dey trend now, make I take some comments from the comrade commenters. This DB wrote, "She never planned it to be like this, but since it turned out to be like this, her happiness and mental health matters a lot. I really wish her the very best in life." Another person say, "Life goes on, beautiful May Edochie. The Lord continue to bless and keep you. You are loved." Another commenter, Austin Jennifer, wrote, "I wish her the best." This Ruth Love come write say, "The Lord is your strength." Anne wrote, "God Almighty strengthen Queen May in all her endeavors in Jesus' name. Amen." This Mary Bala Isaac wrote, "Life goes on. Happiness is a personal thing. I think people should not be allowed to determine one's happiness. God dey o. I wish her forever happiness. Let her do anything that will make her happy, as long she is not offending anyone with it." Who she wan offend? Ha, May Edochie. She's a woman of substance o. This Nancy come write say, "If na that mugu now, you go dey hear Nsimile Ojofo, Nsimile Odogwu trying so hard to reintroduce her mumu self. See as woman suppose be. You don't need to announce yourself when you know who you are. Auntie Ijele, abi Ihele, come and learn. Love you, May Edochie." Another person say, "See love now, see engagement, no dramas. Some people will be acting Aisha and Odogwu for engagement." EB Sweden with his verified or her verified page say, "Indeed, my queen, upward ever, backward never. I love you to the moon and back. You are a blessing to this generation and you will be remembered forever as grace personae." Na there o, Daniel Edochie, Yul Edochie 16-year-old daughter, come drop am say, "Chokest, e choke abi e no choke? Who get mama wey dem wan take play? Na see am, no be say e choke o, this one na the chokest. Choke, choker, chokest." Na im May Edochie come reply her daughter, @DanielYulEdochie, my baby girl, Adamma, with love emoji. Daniel hype her mama, say e chokest, like chokest. She never see this kind chokest before. Na only her mother dey run her. She no need social media paparazzi or social media validation to seek her happiness. May Edochie is blessed. And guys, una know this her daughter Danielle has always been there for her. Yes, even while May Edochie was not active on her social media platform, even while the thing dey go on since last year, Danielle dey always come as a mouthpiece for her mom. Ah, May Edochie, una dey see the positive comments for May Edochie comment section, like her platform. No be the other were wey e be say she dey even dey limit her comment section. 2 minutes when she go drop picture or video for any of her social media platform, Facebook or Instagram, she don quick quick don go disable the comment section because of the gbas gbos wey online in-laws go dey give am. Meanwhile, I no even know why Nigerians really react say May Edochie was seen without wearing her wedding band in the new set of the pictures she shared. Like, seriously, who wedding band help? Like, who wedding ring help? For everything Yul Edochie did to this woman, if she still dey that marriage till now, una no go castigate her, una no go crucify her, say, "Omo, this woman, na your RIP you dey find until you go move on." Ah ah, May Edochie got a lot of patience o. This woman endured. She kept silent, she kept mute, but it was over when she lost her 16-year-old son. Even ever since the scandal of this polygamy matter happened, May Edochie has stopped wearing her wedding ring. This is not the pictures. No be only this picture wey she just post on Sunday na im make May no dey wear her wedding ring again. She has stopped wearing her wedding ring for a very long time. E be like say na una no notice am, or na because say she don actually file for divorce, say she don sue her husband, ex-husband, and his adodo wife, 100 million naira lawsuit, like e don petition them for court. Maybe na im make the reactions really high, because dem be think say na rumor. Unfortunately, Gistlover is right. Gistlover was right. May Edochie has already started the process already. She don already file petition for the dissolution of the 18 years marriage between her and Yul Edochie. The divorce process has already started in court already. Very soon, they go finalize am. May Edochie is a free woman. She can go out without wearing her wedding ring. She no even get wedding ring again. She don sell am. Yeah, she don sell that ring. It's not worth it at all. That ring no suppose dey house wey May Edochie dey. So, my lovely people, una see the comment wey Danielle Edochie drop for her mama comment section, say, "Chokest," like e choke, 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 chokest. Her mama o dey choke. No hyping. Dem no need to come dey hype her. Isi Mili, Iji Ofo, Queen of the, no, no, no. May Edochie already get her crown. She's a woman of substance, a woman of substance who does not allow circumstances to turn her into a circus. A woman of substance who refuses to be fed lies and shuns anything that hinders her from living her truthful life. This woman stood her ground right from the onset, say, "Omo, nothing like polygamy for her life, never. She can never be cajoled." She stood her ground and today she won the battle. My people, make una drop una lovely comment o. Make we begin congratulate Queen May Edochie for all the support, all the love wey she dey get, most especially from her fans, from the online in-laws. Yes, e no easy at all. Na this love and support na im keep this woman strong o. The battlefield wey she come from, if una know, una no go dey talk about wedding ring at all. Now, people don dey watch hand watchers o. Dem don dey see hand watchers, no be only womb watchers. Na May Edochie step out in a grand style with her beautiful outfit. Na im online in-laws still dey react say she was seen not wearing her wedding band. Ha, na wow. Guys, drop your comment how una dey see May Edochie lovely daughter Danielle Edochie comment wey she take react when people dey talk say May come out without her wedding ring. How una dey see that comment say chokest, like chokest? Drop it at the comment section. This na Baz News. Hit on the follow button. And the least you can always do to support me is help me share my video. God bless you guys. I'll see you all on my next upload. Bye.